Merhaba, Erkan Sayız'a sağlık olsun yeni bir bölümde karşı karşıyayız. Bugün sevgili doktor arkadaşım Belgin Utku'yu davet ettim. Beni kırmadan yanıma geldi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum bu yoğun programın arasında benim yanımda olmayı seçtiğin için. Değil mi efendim? Teşekkürler, rica ederim. Belgin'ciğim ya gerçekten seni niye rahatsız ettim, neden davet ettim onu anlatmak istiyorum. Kış geldi, işte virüsler ortalıkta. Herkes kehküh öksürükler içinde ve hastalarda neden öksürüğüm uzadı, neden öksürüyorum, işte ne yapayım, ne edeyim çabası başladı. Her kış bunu yaşıyoruz biliyorsun. Evet. Senden biraz gerçekten hangi tip öksürükler önemlidir, hangi tip öksürüklerin üstüne gitmeliyiz, nasıl bir yaklaşımda bulunmalıyız onu öğrenmek için beraber konuşalım diye davet ettim. Evet, öksürük gerçekten hastayı çok zora sokan bir şikayet. Hastayı ve yakınlarını. Evet, hele yakınlarını. yani bir türlü geçmeyen uzamış öksürükler aslında hem hasta için hem de tedavi aşamasında bazen bizim için de sıkıntı oluyor. Ya aslında öksürüğün ne olduğunu bilmek de önemli. Hasta bazen soruyor işte öksürüğü bir hastalık olarak da görüyorlar ama yani öksürük bir hastalık değil. Sonuçta solunum yolları hastalıkların bir belirtisi. Bizim için yol gösterecek bir şikayet. Yani öksürüğün amacı da bizim solunum yollarımızı temizlemek. Sonuçta öksürüyorsak aslında Evet. vücudumuz kendi savunmaya çalışıyor. Evet, değil bir mi? savunma mekanizması aslında faydalı bir refleks, olumlu bir refleks öksürük. Önce bunu hastaya söylüyoruz ki öksürükten dolayı biraz daha kendi öksürüğüne hani sempatik bakabilsin İyi ki diye. öksürüyorsun ki vücudu kendi savunuyor diyelim. Evet, evet. Tabii öksürüğü yapacak bir sürü hastalık var. Ayrıcı tanıda şikayet olduktan sonra onun üzerinden gidiyoruz. İşte solunum yolu enfeksiyonları, hep bildiğimiz astım hastalığı, koah dediğimiz müzmin bronşitler, öksürük yapacak bazı tansiyon ilaçları var. Bizden ötürü öksürenler var. değil mi? Evet, Daha yani sonra- yan etki olarak Doğru, ortaya doğru, çıkan. Ve öksürük yapacak bir sürü neden var. İşte mide rahatsızlıkları, bu reflü dediğimiz, gastroözofagiyal reflü dediğimiz, mide asiditenin tahrişiyle oluşan öksürükler. Bazen de psikojenik öksürük dediğimiz, hani bir tür tik haline gelmiş, temelde temizleme bir gibi hastalık oluyor, değil mi? bulamadığımız öksürükler var. Evet, Tarzı böyle oluyor ya insanlar da evet, söylüyorsun. aynen öyle. Peki gerçekten öksürük ne zaman biz alarm etmeli? Her öksürükte koşmalı mıyız bir yerlere? Sen o konuda danışmak istiyorum. Evet, öksürük bence ihmale gelmemeli. Yani ani başladığında bile bence kişi onu önemsemeli. Uzayınca zaten gerçekten halledilmesi bir mesele haline geliyor. Bir de öksürüğün tabii şekli önemli geldiğinde. Nasıl teşhis edeceğiz ya da neden olduğunu nasıl anlayacağız? Öksürükle birlikte eğer balgam, ateş varsa bu bir hani enfeksiyondur, solunum yolu enfeksiyonu, işte nezle, grip, sinüzit, farenjit gibi. Bazen hasta sigara içer, her gün bir öksürüğü, balgamı vardır. Bunu çok önemsemez. Aslında önemsemek lazım çünkü altında başka bir hastalık yatabilir ve bunu önemsememek de ciddi bir hastalığın teşhisini geciktirebilir. Gerçekten çok teşekkürler. Bu konuyu aralamak istiyorum. Diyelim kişi çok ciddi sigara içicisi ve her sabah kalkıyor işte balgamını temizliyor Evet. vesaire. Ne zaman alarmı olsun? Yani sonuçta hayatı boyunca öksürecek bu adam. 2 paket sigara içiyor diyelim. Aynen. Yani burada aslında artık öksürük balgamdan çok kişinin sadece sigara içiyor olması bir check-up gibi nasıl senede bir kere yaptırıyoruz solunum sistemi içinde bunun bilinciyle gidip doktora bir solunum check-up'ını yaptırması gerekir. Yani burada sadece sigara içiyor olmak muayene için ciddi bir neden. Tabii keşke herkes bıraksa da Evet, bırakmıyorlar yani insanlar. bir akciğer filmi sadece çekilmesi. Yani bunu sigara içen kişi istemez doktora gitmeyi. Aynen öyle. Ama bir akciğer filmi çekilmesi gerçekten çok önemli ve hayat kurtarıcı olabiliyor. Bir de benim bazı hastalarımın ağzında bir laf var işte. Benim öksürüğüm alerjik, önemli değil dese. Alerjik öksürük veya diğer öksürükler arasında nasıl tanı farkı var ya da nasıl tanıyacağız? Evet. Senden rica edeceğim bu konuyu biraz açar mısın? Valla Erkan Bey çok güzel hem bir konuya değindiniz. Çünkü her hasta ben artık çok daha mı sıklaştı, bilinç artıyor, merak artıyor Çevre ve kirliliği artıyor insanlar. seviyorlar. Yani öksürükleri uzayınca hasta diyor ki ya doktorum benim öksürüğüm alerjik mi? Onun üzerine artık biz de daha hastayı aydınlatmaya çalışıyoruz.
Yani bir alerji nedir? Alerjik öksürük nedir? Biraz o terimi hastaya da açmayı seviyorum. Şimdi alerjiyi o zaman konuşalım. Yani Rica ederim. alerjik öksürük ne? Yani öksürüğü tetikleyen bir takım olumsuz faktörlerin olması lazım. Refleksi tetikleyen. Bu işte hava kirliliğinden tutun, inşaat tozlarından tutun, sigara içen kişi için sigara, içmeyen için sigaranın dumanı pasif içici olarak. İşte geçirdiğimiz enfeksiyonlar, bakteriler, virüsler, bunlar hepsi solunum yolunda olumsuz uyarı yaparak istemediğimiz işte bir şeyler başlatıyor. Öksürük de bunun bir şikayeti olarak ortaya çıkıyor. Alerjiyi o yüzden çok kullanmayı sevmiyorum. Alerji deyince hep biz ev tozu akarları, polenleri anlıyoruz. Yani bir işte alerjik öksürük, alerjik astımda ama bu çok daha yelpazesi geniş, olumsuz bir sürü faktörden oluşuyor. Sonuçta bu yani alerjik öksürükteki temel olay da uyarılınca hava yolunda ne oluyor da biz rahatsız oluyoruz. Yani yangı dediğimiz vücudun bir yine savunma mekanizması olarak oluşan bir dizi hücresel hareket oluyor. Biz buna enflamasyon diyoruz. Hani halk ona iltihaplanma diyor ama enflamasyon, inflamasyon, İngilizce bazen inflammation deyince hani hastaya bir kulak dolgunluğu olsun. Latince'de de ateşe vermek olarak geçiyor ya da bir tür ateşleme. İşte istemediğimiz o bütün alerjenler, iritanlar, işte günümüzdeki ne bu inşaat tozları diyeyim artık İstanbul'da yaşıyoruz ya maalesef en önemli sorunumuz haline geldi. Kentsel dönüşürken sağlığımız gidiyor değil mi? Maalesef öyle. Bu olumsuz maddeyi soluduğumuz zaman bir tepki veriyoruz. Bir savunmaya geçiyoruz. İşte burnumuz kaşınıyor, belki ifrazat üretiyoruz. Daha sonrasında öksürük oluşuyor ama temelde solunum yollarında da aslında görmediğimiz işte enflamasyon dediğimiz hücrelerin bir sürü bağışıklık sistemi içinde hareketi oluyor. Bunun sonucunda da hava yolumuz duyarlı hale geliyor. Yani artık aşırı hava yolu duyarlılığı, reaktif hava yolu bunlar da hastalarımızın dağarcığına yerleşmiş kelimeler. Tabii canım böyle şeyler duyuyorum ki ben internet sağ olsun birçok Evet. tıbbi jargonu kullanıyor insanlar gerçekten. Anladığım kadarıyla öksürük çok basit indirgenecek bir semptom değil. Gerçekten senin de yakından biliyorum çok özendiğim bir konu. Öksürüldüğü zaman mutlaka ve uzadığı zaman tabii bir günlük öksürükte belki olmaz Evet. ama uzadığı zaman mutlaka bir hekim başvurusunu öneriyorsun. Muayene Evet. ve tetkikleri öneriyorsun. Ve uzun solukta da kronikleşmiş sorunlarda da mutlaka ileri tetkik yapılmasını öneriyorsun. Evet. Ve sigara içmemesini öneriyorsun tabii ki değil mi? Göğüs hastalıklarında sigara takıntısı vardır söyleyeyim. Çok teşekkürler programımıza katıldığın için. Gerçekten çok değerli bilgiler verdin. İnşallah daha ileride farklı konularda da senden söz alayım. Evet inşallah. Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyoruz.